Mata upo se fululua, o le vala uina o Aperamu, mana malanga I kanana ma ai kupito. Ua fetala I mai Yehova ia Aperamu. Ia tu ua e oe o lou nuu, matangata o lou nuu, ma le ainga o lou tamaa. Ai alu antu I se nuu o te whasino atu wai ia te oe. O te whaia oe manu utele, o te whamanu ia fo ia te oe. O te matua whaamamaluina lo wingoa, e manu ia fo I oe. O te whamanu ia antu ia te ilantou e whamanu ia te oe. O te whaamala ia antu fo ia te ilantou e fetu ia te oe. E manu ia fo ia te oe ainga o le larolangi. O nālua I leo Aperamu e whapeo na whetalai mai o Yehova ia te ia. Na lao fo I malota. Nālua antu Aperamu nei kārana, I lona tausanga I fitunga fulu ma le 5. Ua ave fo I Aperamu la nā vao Sarai. Ma lota le antali o lona uso. Ma o lātou o loa malava na lātou maua. Ma tangata na lātou maua I kārana. O na lātou o antu lea o le ao I le nuu o kanana. Ua o fo I lātou I le nuu o kanana. Ua uia tu fo I Aperamu I le nuu o I le mea iaise kema. I le aluna o more. Sa iaisa kanana I le nuu I o na po. Ua faali mai Yehova ia Aperamu. Ma ua whapea mai. O te whai nā tūle nei lava nuu mō lau whanau. O na whaiale e ia I lea mea o le whata Faitaulanga ia Yehova. Sa whaali mai o ia ia te ia. Ua tu ua fo ia lea mea. Ai alu antu I le maunga I le tu I se sae o peteli. Ma whatu wa ilo na whale ie. E ilo na I tu I se sifo o peteli. E ilo na I tu I se sae o ai. Ua ia whaia fo I le whata Faitaulanga ia Yehova I lea mea. Ma ua wala awantu I le suafo Yehova. Ua ngā atu Aperamu. Ma alu antu pea I le tu I tonga. Sa iai fo I le onge I le anu. O nā lui fo leo Aperamu e kupito e au mawai. A wasa vale le onge I le nu. Wala talata ino o I kupito. O na whai atu le o I la nā vao Sarai. Whauta mai ea. Ua owi loa o oe o le whawhine la le lei. Awa ai ante oe tangata ai kupito. O na lantou whapeane lea. O la nā vale nā. O na lātou whasioti le ia te au ai whaolaina oe. Se e whai antu olo utu o whawhine oe. Ina ia au saunga le muai o na o oe. E o lai fo ia u o na o oe. Ua o fo I Aperamu ai kupito. O na vaaya mai le tangata ai kupito le whawhine ua lale le tasi lava ia. Ua ilo antu fo I o ia e li isa ia Farao. Ma ua vivi ia te ia Farao. O na avane I leo le whawhine I le whale o Farao. O na anga le leia tule o ia Aperamu o na o ia. Sa ia te ia fo I o ma moe, ma povi, ma asini poa, ma au au na tane, ma au au na whawhine, ma asini whawhine, ma kamela. A ua whaati ngai ina Yehova o Farao malona ai ngai mala te tele o na o Sarai le hava Aperamu. O na wala au mai le o Farao ia Aperamu, ua whape atu. Se ale nei mea ua e whaia ia te au. Pe se ale mea na ele tau mai ai ia te au o la ua ia. O le ale mea na e whape mai ai, o lo utu o whawhine ia. Na whaia umao, a vea o ia e whai ma uawa, o le nei foi, whauta o la uawa lea. Ina ave ia, malua o. O na poloa i antu leo Farao I o na tangata ia te ia. O na lātou tu ina atu ai lea o ia la te o mala nā vā, a toa mana mea uma.